be nyomba chia kibara ase chiskuru choboroso ase eward ya ibeno nigo bwachakire kigima ukwana chingaki umerana n'abanyakonda abachakire ko gachachi nyomba echichobo chenu ase nseme yo moske Steve Arika oyore omu MCA we ward ya ibeno nigo akwanaya mbiyamano sana asa marieta no mwarimu Eric Mobisa Yuka mo deputy head teacher school yeri Kendo di primary school and junior secondary ritukuri rero na batu abere negesio konyora abageni ase school yaito barairwe no mweshimiwa Steve Arika ase ng'encho yekirenga kyogotoa enyumba yobochenu y'abana bari abake ba ECD na bune school na batu atwalira mogoko manene asoko inyurwa bune school yeri Kendo koegwa enyombe iyo enke y'abana basinini yegere na barabuna tibanyara ko bagochandika. We are very much happy anone kerogo soka seseni wa mono ande gendera okorera abantu baitu be ward yao ano bari maega yao kegima byamana samarita nkuru kwa Aukarik indo mo engineer public works ndagete kwira libegeri gaso gwakira mo shimiwa Steve Arika inseyo buraibu mu gavana ito gavana Paul Simbarati asengi ngiyo koleta amagendero y'abana ku just school twekirege school yeri Kendo ikinari kwa piru ya contractor tubwaterane tiro bandirigia batomeswa nganko atole abana bali project ya batakite Marita Steve Arika mwemsewe wadi ebeno ngwakira ngambi yamano mugavana ito Simbarati asogotoma aba bisakurwa ase county na gojane contractor kwanda base chinyomba cyakebara cyabana bayeri Kendo na abana bagiserega iga gwakero mugabano itungambi yamono nanda sokoranga contractor cyakire nandi naba contractor batena abantu batena ujusi barosi egasengiya ikiagera abana baitu banyole kebara ase bakogenda kire chingiya igo ngote abantu baminto tigato bwaterane tororenga amagenderero ngwe kwanale ase wodi ebeno.